Егер де біз шейх болсақ. Альманас? Кешке босым бір жерге барып қайту керек. Қайда? Автосалонға барып бір автосалон сатып алу керек. Мәлік шейх дестің бе? Не болып? Ей, ану, жағдай түсіп, нашарлап кедейленіп кетті ғой. Не болып тұрған? Кеше мініп жүрген Ламборджини бүгінде мініп жүр дейді. Әйелім айтады кеше. Бурдж Халифаның төбесінен шығып Дубайға қарайық дейді. Сөйтіп Дубай алақандағыдай көрінеді дейді ма бір бәле дейді. Бізде мұнай бар, газ бар. Пайды біз қазақтар сияқты өмір сүруіміз керек қой. Қалай ол? Экономдап сәл ше. Нені мынан бәрін салып отыр, салып отыр. Басың айналып отыр. Ауру халықтың жасы. Бүйтіп мойындары бүйтіп қалды. Үшінші әйел алдың ба медет шейх? Жоқ, әлі ала алмай отырмыз. Ертерек тоқал алып қал, жасың 23-тен асты, ертең таңдап жүріп қаласың. Әлі балам. Деп бөлі.